Kardom, don marli. Pini neli kaningje tame pu alam abangke, patumi hachong West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong, Kopili constituency keparlo Kondong Khonseng Rongphar arong amekar Mongol Sing Pator achor hem pen avedet pusi pu. Lapen Mongol Sing Pator Kerala akam kachongdodam aphi anut kaprek apinso along kadunjuilo pusi pachini. Lapen arloso amen Devika Rongpipi, api apo ahem lake Dokmoka, Kethi Rongpi arong asor pusi pu. Aso inut vetlang, lapen arta ningkan isi vetlang pusi pu. Labangso oso aphan 10,000 pen choyor kangdet pusi pu. Lapen achor Mongol Sing Pator pen kethanpon ateng ke kekatpon lin abangphu tame sarmarlo pusi thanpon. Mongol Sing Pator ahin pen madu abangphu bangphi le theklong aling pusitame Mongol Sing Pator a mobile number along than-iktha pusi alangli pachiniponlo. Lasi mobile number abangke 8474017362. Lasi alangli choningriponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan ta choningrilo, lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an aphan tame alangli choningriponlo. Lasi nanglitum tame laso oso aphan theklonglok pulote alangli Mongol Sing Pator a mobile number along pachini-iktha. Lasi ilitum Karbi Anglong along ke lason sarpimar atum apenan dokok pen kaprek apinso along kadunjui, lason arjulongpiklo. So-arlo kangbo, kangbo pulote kaprek apinso along kadunjui, lasonsi ke-ong. Lasi Mongol Sing Pator tame apiso aso aphan hem bikangkok pusitame alangli tame apiso aso aphan kachinghon ajoinesi Kerala alongri ansi kam keklem aphan damjuilo. Lasi laso oso tame ningkan isi vetlang pusi pu. Ningkan isi vet tame Devika Rongpipi abang aning me-o-edet mate kematha thekthe-u ajoksi oso aphan tame jor tekangdetlo 10,000 pen. Lapen kekatdunvek apinso tame sarmarlo pusi Mongol Sing Pator pen pachinipon. Lasi ilitum Karbi Anglong tame lason bang apinso along kadunjui pu arjulongpiklo. Lasi langdamlo pute chijinso meme. Non tame apinso aphan ta jinso memelo. Mongol Sing Pator tame Kerala pirthe si kam keklem dam. Lapen alangli keklem akam lake robor ajo si kam keklem pusi pachiniponlo. Lasi komane abangphu bangphi jongsi theklong abang aling pusitame pachini-iktha. Lasi kaprek akhei kalilo, ilitum akheilo. Lasi neli kaningjedunji alam ta do-elo. Lasi lapu-ansi ningjedun chotpo. Mo arni kaprek ilitum lam chethan panthu nang. Lasi pini ke lapu-ansi kangtonlo. Kardom.